Әйе шол Зухра. Сен хатırlыйсың мә? Біз бит сенің білән бірінші тапқыр шушы тау итәгендә таныштық. Хатırlыйсың мә? Әйе, хатırлыйм. Тик ул кайын бездән туйгандыр инде. Очрашкан сайын аяклар шушы кайын янына алып килә бит. Шулаймы, Фидан? Шулай, Зухра. Син ошатасыңмы бу тау итәген? Әлбәттә ошатам. Ошамаса, монда килмәс тә идем. Тик беләсеңме? Әллә нинди шомлы урын бу, Фидан. Зухра, һәр кешенең йөрәгенә якын җире була. Менә бала чактан ук мине менә шушы тау итәгенә тартты. Шушы ялгыз кайын янына. Хәтерлисеңме? Без кичкенә чакта бу тирәдә ике кайын үсә иде. Ә хәзер инде берәү генә калган. Әйе, хәтерлим. Ни булды икән аңа? Кистеләр микән? Юкла, кем киссен инде аны? Кырыды ул Зухра. Кырыды. Инде монысының да ботаклары кырыган. Җил давылдан имгәнгән. Ул да бар кайынын сагына торгандыр. Юкка моңсуланма, Зухра. Нигә? Ялгыз түгел ул. Менә без басып торган җирдән генә ялгыз булып күренә ул. Әйдәле. Кая? Шак кына тау итәгенә меник. Әйдә. Әйдәле. Хоп. Әнә күрәсеңме? Күпме кайын үсеп утыра. Кулларыңны сызсаң кулың тияр төсле. Минем әле монда хәтле менгәнем юк иде. Зухра, мин бит монда синең белән саубуллашырга дип килдем. Әйе, сизенәм. 2 елга түзәсеңдер бит. Юк, түзә алмам, Фидан. Юк. Сагынуга түзә алмам, Фидан, сагынуга. Мин дә, Зухра, мин дә түзә алмам. Зухра, минем сиңа бер үтенечем бар. Әйт, нинди үтенеч? Вәгъдәләр бирешик. Ничек? Менә булай. Син минем армиядан кайтканны көтәсең. Бер кем белән дә йөрмисең. Кияүгә дә чыкмыйсың. Укырга да кирмисең. Әнә шул җибрек кылында гына эшләп ятасың. Ризамы? Риза? Килештекме? Килештек. Вәгъдәме? Вәгъдә, Фидан! Sağınarsan sağış otlarında yanarsın. Sağış dolu yürek dibişinde kaytır günlerini sanarsın. Köte bilgen yürek gül sağına kabılmasa tutuydu buradan. Düşün juygan küzgü yaprak sıman sargayalar canlar söyüden. Sargayalar canlar söyüden. Ağır bulur bir özüne canı kay. Yalğız kayın yaprak kıyganda. Sen kilirsin mında mini sağınıp öz özüngni yalğız tuyganda. Köte bilgen yürek gül sağına kabılmasa tuhtuydu buradan. Düşün juygan küzgü yaprak sıman sargayalar canlar söyüden. Sargayalar canlar söyüden. Югалтмыйк бу җырны. Мәңгегә югалтмыйк, Зухра. Бергә булыйк, бергә җырлыйк, Фидан! Зухра! Eyle
Рәхмәт ит улым. Безнең йөзгә кызыллык китермә. Аллаһ Тәгалә сине рәхмәтеннән ташламасын. Исән сау йөреп кайт балам. Хат хәбәреңнән үсмә. Балам, исән сау. Исән сау. Рәхмәт әнкәй. Allah verse 2 yıldan sağ selamet kilişeylenip kaytırma. Sağ bul әнкәй. Sağ bulalım. Kuş әнкәй. Sağ yürüp kayt balam. Sağ bul. Hoş ulum. Sen sağ yürüp kayt. Balam. Hak xəbərindən yazılıb. Sağ bul. Fidan olan qaytıb gələr. Ana, olan qayta. Olam Arbiyadan qaytıb gələr. Allah'a şükür. Qarəli, şunu bu xəbər? Şun apa, şun. Ana, Qoşuqlar köprü yanında qaldı. Qaysı köprü nə etəsin sen? Qoşuqlar köprüyündə apa, soldatını gördüm də. Senin yoğa tezirək şaptım. Ey Allah'ım, barakallah, barakallah. Nindi zor siyiniş, nindi zor siyiniş. Ey singlim, nindi zor siyiniş. Ay Allah, ay Allah, ay Allah, ay Allah. Nindi zor siyiniş. Ay Allah. Qarəli singlim, qarəli. Ol itəli soğuk hatında bir nasız qoytman deyip de yazan idi. Apa, yazsasun jibergenlerdir şunda. Şulayda ko'nglim sizgen iken singlim. Bugün ihtip turib mishga berish salgan edim. Uluma nasip bulgan iken berishim. Bizga da nasip bo'lgandir hali olaversa. Ey Allah, ey Allah. Qarang singlim. Ulum armiyadan qaytqach ko'rshilerde, do'stlarda qalbilarga kirir. Sen kibitga barib, üstelga qo'yar g'aybirlar olib qaytin deganmi? Bar. Apa, Akşası. Ey akşasın pensiya alğaçta yetibdilərmin. Var yazdırıb qına alıb qaytayım mı? Bar. Ey Allah. Apa, Nerse indi tağır? Sen şuga nerse bilesin son. Ay Allah'ım. Unutup da duran iken bitsin işimle. Nerse bilesin. Sobu? Son. Jitmegen mi ne? Jite de. Oğlun qayta bit. Ey singlim. Ne de bulak diye bizim Tatarda. Bar indi, barsın akalasın. Yarar apa. Apa kapka tavuş iştildi. Apa. Fidanı verin Nihal. Oo, sen öteti yapma. Tukta efendim. Erkek! Oğlum. Sen sağ kattın. Soğuk ki. Allah'a şükür. Nişek senin hayran. Bir gaybetim Allah'a şükür. Allah'a şükür. Oturun. Allah'a şükür. Şikayegine bir kuştanaş alıp kayttığımızın erkek. Ey baba. Avulga paput kibele kaytırga toru kilden ki. Şoförler halini bik yakşanlılar iken. Avulga halde oturtup alıp kayttılar erkek. Mına sina kuştanaş erkek. Rahmetin. Binden bölek. Rahmetin de oğlum rahmet. Qarəli oğlum, sen bir tanesisin o xatında bir iki nasıl qaytman deyip yazgan idin. Ey Allah. Ey kankay. Cembilkini bik tiz verdiler şu. Şuna tiz eğlenip kayttın. Allah'a şükür oğlum, Allah'a şükür. Allah'a şükür. Xuday nasip etti görüşülerini. Eyde oğlum, hazır şeyler işi alırsın. Eyde ilge de iğrenesin bulur oğlum. Erişeslerini da tizginen tanımazsın, komandirlerini da oğlum. Ey şu kankay. Tizginen ötüp bulmazdır şu. Ey oğlum. Armiyadan isen sağ qaytı büyük zor bəxtlik ol balım. Ana. Uşağım Hasan Şamalayı. Şişneden tavuklara koyardı. Şunday zor hasret buldu indi ata-analarına. Ye erkek ye yılama. Nik yılıysan?
Mine bit, men isen sağ aylanıp kayttım. Bütün kollarım, ayaklarım isen sağ. Allah'a şükür oğlum. Allah'a şükür. Allah'a şükür oğlum. Hey oğlum. Yoluğup da gitkensin. Bitlerinde soğurulgan oğlum. Gitken de bulay tügülüydün. Bardır indi zire. Kururt da bulmadım işenkey. Tuğan ilini sakladım. Tuğan ilge bulgan vuruşumunu ötedim. O şarana da gitmeyen vakitler bulgandır indi oğlum armiyada. Türlü şaklar buldu indenkey, türlü şaklar. Karalenkey sen aytırgana tutturam iken. Sana bik zor rahmet indi yeme. Ağır şakta bik mik yerdem ettin. Eğer de sen jibermegen bulsan ol akşalarını. Bilmem nişektirilgen bulur idim. Sen kimden aldın son ol akşalarını? Aytıp yazmadın da. Allah Teala verdi oğlum. Etiğin isteligine verdi. Dünyada yaxşı kişiler var biteli oğlum. Ey oğlum. Ey nerse silenip duramsın gari. Ey de oğlum. Hazır işi teminsin. Ondan sonra birazdan verişim de pişip gide oğlum. Enkey. Beleşli kiş sımından aşar biz yeme. Bir şunu yakşaygına yatıp koyam da. Ağınla eğlenip kaytam al enkey. Koya şulay aşkınasın oğlum. Koytup kına kirdin gidelim. Enkey. Koya şulay aşkınasın yeş yerek. Koya han kim yanına aşkınganımını bilesin bitindi. Şulay indi oğlum şulay. Bizim ciddiye sigen yerler. Enkeylerge koraganda kadirlerek bulalar. Şunu indi alalım. Ye, karal Sinan'ı. Upkelerge gine turasın. Sinden de yakınırak kışım yok benim bu dünyada enkey. Upkel yalanlısın mısın oğlum? Enkey. Nişiganda sıhranın haller. Kurgenin buldu mu? Nişik kurmesin diye oğlum, nişik kurmesin diye. Gel kirip yürüdü. Oğlum, senin yana yazgan hatlarını da o kat kirip okuydu. Lakin senin hatlarını yana koraganda kövrek yazaydın bu. Ye. Haman upkelerge gine turasın. Upkelemi oğlum, Enkey. evet, Avul sen aşıyım ha. Nişep şamasın oğlum? Akıllı, şibe, ılını kişini kişiyi de bile. Büyük yakşan key. Tertip alaysa. Dikmine oğlum, Nerse buldun key? Yasmin rapağına nigedir yoratıp bitirmiyor ana. Bile biz indi ol Yasmin Urapan'ı. Nişle bir yaratı bitirmegenin. Yakşan key min gittim. Kiş kurşe biz yeme. Tukta oğlum şeyiniş, kırel oğlum, iyine barasın mı? Terezesine yine şiirtemde. Su boyuna çaman key. Yalgız kayın yanına çemen key. Yalgız kayın yanına. Yarı oğlum, dingi koyunda itesimsin sen. Özümüzden yaratkan yalgız kayınla itemen key. Yarıyan key hoş yeme. Yarı oğlum. Kiş kuruşur bizden key. Sağ ol. İsen sağ yürüp kayt oğlum. Ey bala. İtekte şakta isidire. İtekten düşkeş gidire deyip bilmeyi etmeyiler şu. Kışkireden şu kayın yanından koytup girebilmedi. İşlev alıp koytaydın için. Oy Allah'ım. Ben işimi unuttum tugul musun ben? Ay Allah'ım. Ben işimi şimdi. Sen mi Vasima? Ey Mevlid seni kessin. Ellekim deyip duram. Elle kim tugulmunu indi? Oy Mevlid. Ellekim indisin. Ol yüz kıyafet desin mi? Ol boysun desin mi? Kımılinde bir yaxşı senin Mevlid. Kişilerge yerden biterge yine turasın. Ey senin gibi kişiler kübürek bulsun ideyle bu dünyada. Yara. Ortağın maktap başlanı Vasima. Bızıp kuyuğun var. Hey Mevlid. Buzarsın seni var Mevlid. Sen git ayağında bitlik basıp durasın. Ey nese silerip duramsın hani. Ey de Mevlid otur hele. Mine tizden ben şimdi pişip şide. Uturam Vasima. Rahatlanıp uturam. Şundan da oturasın mı Mevlid? Sen git kişide sağ oturup durabilir misin? Nerse, bir basası urunga 5 tapkır basasın deyip etmekşi olasın mı? Sevde şimdi şuna etmesen bulmuyor Vasima. Yıklar yatsan, hazır ortama getirip basalar. Sevde işi bitu gün şapkanını eybet edip sanağan yarata. Şulay indi Mevlid, şulay. Kararı Mevlid. Senin aldığın mine bir yat biteli.
Tege buruşumni haman bir alganım yok biteli. Mine Vasime, irimnin pasobesini algaçta tülermin dip turaydım. qarale. Biz senin irin bilen dostlar idik. Birge urman kestik. Eyye. Zahitim şunda ağaç astında kalıp halak oldu. Esin minen indi kişi bulup kayttım. Biraz gına kütündü Mevlid. Vasime, men senden akşa sırap gelmedim. Ulan kaytkan iken deb işittim. Kayttı Allah'a şükür kayttı. Şunday zor seyiniş buldu indi bu benim işim Mevlid. Şunday zor seyiniş buldu. Bu bit benim birden bir ulan. Yarar, keyiflerini işe gereksin. Keyfi de bit yakşı. Sılnaşar bularga sebebi yok bit. Ağır vakitte bitlik yerde bittin indi Mevlid. Allah Teala seni isenlikten taşlamasın. Kırılı Mevlid. Eydeli sana şeyini süt bile yazayım mı, sütsüz mü diyende. Men şey yaratmayayım Vasime. Şey şırayını buza. Otur hele, söyleşesi var. Neresi? Ulan kaya gitti. Ulan ne? Ağılını da savungan. İpteşlerin kururga gitti. Yarar, şulay da bulsundu. Anal Vasime, sen benim yokkağına yürümegenini bilesindir indi. Men sana izgitlerler ben kildim bir tane. Men köp söyleşip dururga yaratmayayım. Uzun sözünün kıskası senin bilen tuğanlaşırga. Nişik? Tuğanlaşırga. Yarar, bilmemişke çalışma. Söz, Kafiye turunda var ha. Son kızın kafiye isen saldır git. Sen sağ ol. Nerse ısırama. Avatma bekler. Minde kafiye, sinde filan var. Senin oğlum armiyaya gitken şimdinde şoför bulupmuşlardı. Yük taşıdı, eybet, otası şekilli. Tüplü yigit. Akşanı da eybet sanıy. Hey, En mühimi, benim kızım senin oğluna aşık. Uşargaydı bizge iki şu gerçeklerini Vasime. Niye itirgetlegenini bilem? Aldadın sen beni Vasime. Oğlum git, itteşleri yanına tügül. Gayşa kızı Zıhra yanına gitti, şılay bit. nişik? Birbirsin yaratkan parını ayırasın. Onlar bit. Neştenip birbirsin siyeler. Nişik niyalara koşu kilo alayım diye. Karşı gelirge gerek Vasime, karşı gelirge gerek. Nindi ata ana üz balasına naşarlık dilesin. Var dik yakşılık kına. Yara, bırşılma Vasime. Nişik alırsın. Bırşılma. Neresin? Ulumdun girgan kızı var desin indi. Kimsin ol? Ot anası kim? O inaçtan tuğan. Bir katlı. Anası iş kişi, jil kuvar. İşsiz. Esin, şunun bilen. Tuğandaşın kavul isin indi, Vasime. Mesele yaxşı bulup gerekinde asın Mevlid. İyi yaxşı bulup gerek. Mene bir yüzün nişik biterildim. Mene mındağı akıl bilen Vasime, mene mındağı akıl bilen. Gibitlerini avul işine tügül, ulu yol boyuna saldırdım. Avulda jil hayırşı, ulu yol boyundan. Bari dik, kalın kisellerine yürüy. Rahatlandırıp yaşayız Vasime, rahatlandırıp. Dünyanın ortuna tibip yaşayız. Bulgan kişi indi sen Mevlid. Bulgan kişi. Eğer de arşı kilmese, duyga, üryanla başına salam. Gibitinin en yakşısın, en devin alır kabule gitem. Eyindi bile bu harebene, Gafoy, bu iğne gaz kırttırıp remont yasatam. Min nerse diye bitirgede bilmem biteli Mevlid. Fidan üzü koytsun indi. Üzü koytka süreşi bitiririz. Yarar,
Қайда эшләргә уйлыйсың? Соң, қайда деп, шушында колхозда қалар инде. Мен бит ялгызым, мені ташлап кетмес. Ярар, эшләсен. Эшләсен шушы хәерче колхозда хәерче булып, атасы шикелле тайгага урман кисәргә чыгып качмаса. Ай Аллам. Ә мин урманның нәрсә икәнен беләм, Васима. Мин аны үз җилкәләремдә татыдым. Ай Аллам. Минесен bir ay bir de koşu түгел инде, Мәүлид. Менә Фиданны җиңалырмы икән дип кенә борчылам. Теләк кирәк, Васима. Теләк кирәк. Теләк булса барсын да җиңәргә була. Син аның белән сөйләшеп кара. Мин үзем дә тетеп белергә тырышырмын. Ярый, хәзергә сау булып тор, Васима. Аңладым, Мәүлид. Туктайлы, карале, китәсеңдәмени, Мәүлид? Бәлеш. Бәлеш, соңыннан кунагый, соңыннан. Апа, нәрсә кунагынны бик тиз җибәрдең? Үзе китте. Башыма уй. Йөрәгемә борчы салып китте. Ни булды? Кофеясын минем улыма бирергә тели. Бу бигрәкләрдә шәп тәкъдим бит, әле апа. Бик шәп тәкъдим. Нәрсәсе шәп булсын инде аның сеңлем? Эй, апа җаным. Әгәр дә син бу тәкъдимнән баш тартсаң, жүләр буласың. Тотарга да өйләндерергә кирәк Фиданны Кафиягә. Өйләнмәсә. Өйләнер, кая китәр? Мин үзем болай каршы түгел инде, үзе түгел. Соң Мәүлид шикелле асыл ирләр белән туганлашу безнең кебек кешегә дәрәҗә генә инде ул. Тик менә Фиданны җиңә алырмын микән? Ул бит Зөһрәне ярата. Тапкан сөяр кеше. Ашыкма. Ансын миңа тапшыр. Кирәк икән егетне авыштырырбыз да, кирәк икән сихерләр бездә. Абау, нинди сихер турында сөйлисең Сиңа син? булышадыр дип әйтеп уйлама. Минем үземнең күптәнге үчем бар. Нинди уш? Оныттыңмы әллә? Белмәмешкә салышып утырасыңмы? Анасын да, Зөһрәсен дә җинем сөйми. Гайша минем егетемне алып киткән кеше ул 20 ел. Аладан килгән миллиардер. Зөһрәнең атасы шул бит. Син теге ирекне әйтәсеңме? Әйе. Ирекне. Ул бит мине калага киткән дип вәгъдә биргән иде. Бергә булабыз дип, миңа әйләнешәм дип вәгъдә биргән иде. Тик шушы Гайша генә керде арабызга. Бик әрсез иде бит ул Гайша яшь чагында. Яшь чагында бик шибәр дә иде ул, конечно. Яра. Яшь чагында мин дә бик сабыр да, бик тыйнак та булганмын. Әллә нәрсәгә ябышты шул Гайшәгә. Әнә, барыбер бергә була алмадылар. Бала ясады да качты. Соң сеңлем, аның бит иреге дә җүнле кеше булмаган инде. Күр әйтеп торасың бит, хатын кызны авыр вакытта ташлап качкан. Ирек теләгән кеше булгандыр. Әле бәхетеңә аның белән бергә булмагансыз, сөен. Юк апа, бергә булган булсак. Менә дигән итеп яшәгән булыр иде. Бер итеп яшәгән булган булыр иде. Бәхетемне алдым минем Гайша. Мәңге кичерәсем юк шуны. Сеңлем, буларны бит инде күптән онытырга вакыт. Юк апа. Юк. Мин моны бик озак көттем. Уч алыр вакыт җитте. Беләсеңме апа? Әгәр дә улыңны уйнаштан туган кызга өйләндерәсең икән, өеңә бүтән аяк та басмыйм. Ал итеп әйтәм. Туктале. Мәүлидне күрәсең бар.
Нишә, үз эшемне генә башкардым. Зөһрә, ә мин парашют белән сикергән сайын, астан сөйгәнем күренмәс микән дип сине эзлидем. Эй, хыялыйым, син һаман хыялый. Беләсеңме, сине сагынган чакларда гел шушы кайын янына йөгереп килә идем. Хәтта син язган хатларында шул кайынга укыдым. Эй, җүләрем минем. Ничек итеп сагынганымны белсәң икән, Фидан. Зөһрә, мин дә елларны, айларны, көннәрне, минутларны, секундларны санап, сине сагынып, яратып кайттым сөйгәнем. Фиданым! Зөһрә! Фидан! Сау булаштык синең белән язлар кочакларында. Сине уйлап моңландым мин сагынган чакларымда. Бу дөньяда кемдер кайта, кемнәрдер китәләр. Ялгызлар гына сагынып, сөйгәннәрен көтәләр. Бу дөньяда кемдер кайта, кемнәрдер китәләр. Ялгызлар гына сагынып, сөйгәннәрен көтәләр. Aylar үтті, yıllar, қабат yazlar келді. Havaдағы құшlar кебек, сағынып қайттым сені. Бұ дүнияда кімдер қайта, кімдер кетәләр. Ялғызлар ғына сағынып, сөйгәннәрен көтәләр. Бу дөньяда кемдер кайта, кемдер китәләр. Ялгызлар гына сагынып, сөйгәннәрен көтәләр. Мәңгегә югалсын, Зөһрә! Бергә булыйк, Фиданым! Зөһрә! Каян алып килдең мондый затлы күлмәкне? Матурмы? Килешәме? Килешә. Алай да килешә. Булай да килешә. Нәрсә карап торасың шулай итеп? Үзең хабар акча юк зарланасың. Ә үзең нинди затлы күлмәк алып килгәнсең? Ай апа, үзем алмадым иш мин аны. Кем бирде? Құда бирде. Нинди кыда? Мәүлид құда апа. Әстәгъфир. Мәүлид инде шулай бүләкләрдә өләшә башлаганмыни? Әйе шул, мин бит хәзер яучы. Нинди яучы инде син? Кем ягыннан? Кирәк икән кыз ягыннан, кирәк икән егет ягыннан. Ай-һай. Нәрсә? Булдырып чыгадырсың Күлмәгеннән икән. көнләштеңме әллә? Көнләштем дип. Фиданны ризалату авыр булыр сезгә. Бу күлмәкне кире итеп бирәсең булмагай дип борчыла. Булмас, булмас. Мәүлид кыдамды юк, затсыз түгел бит ул. Кара әле апа, кибетенә кергән идем, Мәүлид белән сөйләшергә дип. Яшьләр турында, кавыштыру турында авызымны гына ачтым. Киштәсеннән алды да өстемә кидереп тә куйды. Шишендереп тә карамадымы? Ай, яратасың инде син. Шишендерсә соң апа җаным. Андый коданы ничек итеп яратмыйсың да, ничек итеп сөймисең ди. Андый коданы апай кулыннан ярап үбеп кенә торасы я.
әле. Апа, ул сиңа да зур бүләк әзерләде. Яман зур бүләк. Кирәкми миңа бер нинди дә бүләк. Миңа тынычлыгым кадерле. Син нәрсә? Фиданны кафиягә әйләндерергә риза түгелме? Ризасын риза да. Өйләнмәс бу аңа. Ул бит Зөһрә дип авыз суын кыртып тора. Өйләнер. Өйләндерергә кирәк. Ничек итеп? Ул бит Зөһрә дип авыз суын кыртып тора. Җитте. Бу эшне миңа тапшыр. Ашысында, төшесендә үзен татырмын. Кара әле, апа. Кай әле ул безнең? Бывший товарищ сержант. Йоклый. Әле армиядан кайтканнан бирле йокысын туйдырып бетерә алганы юк. Зөһрәсен төне буе саклагач йокысы туймый торгандыр шул инде. Ярай, ярай. Рәйгәт таратып ятмам. Кара әле, апа. Син әйтәм, улыңны йокысы туймый дисен. Зөһрәсен саклаганга димен. Әйтеп торам бит, әйтеп торам. Монда кеше тикшермә, үзеңне бел ди. Ярар, ярар. Яшьләр үзләре белерләр. Иртәгә иртән Нишләтик? кунак чакырабыз. Нинди кунак? Мәүлетне кызы белән чәй эчәргә дим инде. Туктале. Соң аның бит хатыны каядыр ялда түгелмисең? Апа җаным. Ансы бит безгә мөһим түгел. Безгә Фиданны өйләндерү мөһим. Ансы шулай инде. Карале, апа. Шуаш хатыннан бер хикмәт алып кайткан идек. Сорама нәрсә икәнен. Нәрсә бу ничесен менә белә? Улыңның чәенә 2-3 тамчы чәй эчкән саен салырсың. Улың авыштыргандай булыр. Караны, сиздермә. Сихыр үзенекен итәр. Кичерә күрмәдем. Ходаем, кичерә күрмәдем. Кичерә. Ne oldu ulan? Niye deşmişsin? Мен барымда иштеп тұрдым әнке. İşittik. Әйін, Niye? Ne istediysin? шул қадар кышқырып сөйләшкәч ничек ишетмисең дә ничек уянмыйсың дейінді. Минем сүзім юк әнке. Нәрсәсең бу? Нишлисез сез? Без Зөһрә белән җәйкеле өйләнешергә дип сүз куештык. Ә сез нишлисез? Нәрсә җитми ул Ясминур аждахага, ә? Ulan, Хыктали, Ясминур апаң улы кеше. Сиңа апа тиешле. Төкерәм мин аңа. Дөнья болгатучы бит ул. Чүпрәге шул кырсак байга сатлы белгергән. Инде син дә шуңа тагылмакчы әнкәй. Нишлисез сез? Мин түгел улым. Мин Ә түгел. кем соң, кем? Улым, заманасы башка хәзер улым. Тормыш бу улым. Тормыш. Тормыш ул электә булган. Хәзер дә бар. Киләчәктә дә булачак. Нәрсә? Мин Мәүлет кызыннан башка яши алмам әллә? Гарипме мин? Ә? Зөһрәне алам да китеп барам авылда.
Meni yolg'izimni qoldirib bo'ldim bir qo'yda ketdi. Bunda yaşamını niye babarsın kazın? Jitmese söz bilen butala başladılar. İmiş, benim zıhrem, men armiyada vakitte akıyım alayı bilen, elle koylarga barıp, elle nesler işlep yürgenler iken. Yolgan bit bu emkey. Şöpşün yolgan. Yolgan tugul oğlum. Hak sözler. Sen gitmedin beni ele teti yapar. Halık aytsa hak ayta şulay bit. Bu sözlerinin tübüne düşünsen, bunda senin kul oynamışa kalmagandır hali. Bu işler mahsus işlenene. Mini zıhradan ayırır işin. Yukka tırışasız. Birli de barıp çıkmaz. Oğlum, Haklı kaldım da. Bir narsa işlep tabulmay, benim canım. Deliller yeterlik. İyi. Nindi delillerin varsın senin ha? Zıhra klubda işli mi? İşli. Akım alayı bilen avuldan avulga spektakl koyuvergenden söylegenlerdir indi. Zıhra server bulup, Hamid, İsmail bulup oynadılar. Sen oynasın lan. oğlum. Bu bir zıhranın işi. Oynadılar. Ulanın işini akşala. Oynadılar. Avuldaşlarına hizmet ko'rsatın. Oynadılar diyeyim. O oyun bittiz oynaşka oldu. Teti yapa jitersin. Teti yapa jitersin. Jiterdim sima. Oğlum, oturuyorsun oğlum. Şu kılıp gitmeysiz mi şunda? Yasmina, sanırım, ne şimşire, ne kalbe, kalın işit. Nerse bulsun soğuk Yasmin Orga. Ay Allah. Şatar yüz bitmeyin. Ana. Malayın özü de korktu minden. Şisti kıtımla Allah. Neyse İşlerimizin de hazır. Neyse hazırlan degen idim. Tekten idim bakış. Kudanı kızı kafiye bilen şeyge şakırarız. Son tuttayla. Onun bit katını 50 kayda yol ittir yaptı. Ansın bakayım tugel. Bizge fidanını uylandır o bakayım. Alsa şu ayındı. Degemin bir gene birini şeyine salırga unutma. Üzüne sizdirme. Sihir üzüne kıniter. İyi Hıdayım. İyi Hıdayım. Bu işlerimizi kişiye koyuyorum. Ya Rabbim ben Allah. Bize tapşırın kişiye koyuyorum. Gelmezsin diye uylagan idi. Enişte, Korkmuyorsun mu? kimden korkurga? Yaxşı kilip çıkmadı bit yigit. Men armiyada hizmet etem. Tuğan ilge bulgan buruşumni o'tayım. Sen ne işleysin? Sen benim mehabetim bilen oynaysın. Sen benim bilen şayırtmakçı bulasın. Nişletirge seni? Ey! Benim bir dini gaybım da yok. Kızı ziyari bir geç, mena nişerre kola. Nişi gözü? Mena şulay, kızı zitile geç, men nişim son. Kara yigit.
Sen bu sözlerine cevap veresindir bir. Eğer de sen bu sözlerine cevap vermesen, men seni 7 kat jirasından tabıp 7 kat teringni soldıracakmın, işittin mi? Anti. Oğan? Tağın bir kat. Tağın bir kat. Oğan deydi, oğan. Zıhra, sen? Biz bit senin bilen kıtı katkaş konuşuyoruz, hepsileşken edi. İşte verirsin bunda. Sen kelganini kutib tura olmadim. Noshir tushlar ko'ram jonim. Kimdir hamon kuzatadir kibik tuyular. Ko'zlar ko'ram. Ortda, oldada shumli ko'zlar ko'ram. So'zlar eshitam, so'zlar. Ko'zlar ko'ram, eshitasizmi? Ne buldu sana Zıhra? Şiirlemegen sındırım. Zıhra, bek nıqlap söyleşip balası var idi senin bilen. Söylüyorsun. Nerse? Nerse tugul. Kim? Kimni aytasan sen? Senin can dostunu ayta. Kimni? Menim jon do'stim. Suyukli yaqin kishim birgina, ul sen. Aldaşma yami. Anlamagan bo'lib qolma. Anladım. Bütün avul halkı söyle şulayma. Tuğanın Yasmin Nur söyle. Bularının barsına da nişin itip şanmasla şulayma. Söyleyler şu. Aniga söyleyler ha? Sen kimge şanasın Fidan? Kimge şanıymsın? Demek, mine şanmısın? Şanam da lakin. Yok. Sen mine şanmısın. Sine çüreli Fidan. Men bit seni uzatkanda şın ko'nglimni seni ko'targa deb va'da berdim. Sen şulg'ini ezma. Zıhra. Ko'z tiyudan da qo'rqmaysanmi Fidan? Ne de ko'z tiyudan tag'in? Yolg'iz qo'yin ko'zimni. Tükürem min qo'yima. Sen va'dangni buzding. Sen menga xiyonat etding, eshitasizmi? Sen menga xiyonat etding. Ana, Hamid'in eligine barsında silep gitti. Nişik etip Kuşavulda yol etip yürgenlerigizni. Silep jibe. Kızlar tenin bir tapkırda tutup qaramağını yaş yigit için. Bir kızıklı mağlubat olur idi bu. Ya, nigdaşmıysa? Kızık. Ben nindi kızıklar kurmayayım da. Menim etiydi. Eniga qo'shandir naq shuq so'zlarni aytgan. O'ynashchi. Umr bo'yi eniga shu so'z tog'ilib kelgan. Endi hozir menga da naq shuq so'zlarni aytalar. Olma başından yiroq tushmayin bu ko'rasan. Kim aytadi? Maktabdan ko'zilib siygan. Birdan bir yaqin, to'g'ri kishim aytdi, anglaysizmi? Ya, nerse ayta olasın sen? Doğruymuş. Ya, o'zing haqlarliq biror so'z ayta olasizmi, yo'qmi? Aytib qara. Ya, nigdaşmıysan? Mana bunisi narsa. Narsa bu? Sen ayta. Narsa bu? Üstüreşi. Oynaşçı. Yo'q ko'z oldimdan. Pashol qon atsana, yo'q. Ko'z. Yo'q ko'z oldimdan. Güçsüzsün. Gördünüz orada. Güçsüzsün. Sen yumuşaramazsın sözde. Göz değil sıyırırız ki.
ишеткенді болған. Қолдарың алтын өзіңнің. Мен айтам қаралы, бәрі шошағанда шол исма жүк кетті. Бұл күнде ош қайырып, бәліш түбі кемерген мұлаларының ош қазанларын ішін шығым екен, ә? Ей, рәхметіңді, құда. Яратып ашағаныңа бик рәхметіңді. Қолыңнан қуған құдағи, қолыңнан қуған. Ризық мұлитаны шулай яратып ашасынна деп пішіресін, шын көңілде. Рәхметіңді, рәхмет. Sen misiniz? Sen mi? Қайттым олым, күттірдің олым. Әйде, үйге кіріп қоларыңны юда, анда қонақлар күте сені. Min mındağına yuvan. Яра, ұзақлама еме, кірісің, қонақлар күте, ұзақлама олым. Yoqqa öpkelisin sen bana Dusqay. Öpkelep işlegen varsın hali. Nişekler, uç tutasın köbek. Min bir kimge de uç tutmayın. Amansı yaxşı. Ben de sana bari tek vakit kına tileyim. İşitkensindir indi. Biz senin atan bilen birge okuduk, yaştaşlar idik. Birge şayırdık, birge küldük, birge kızlar yanına yürüdük. Birge orman keserge gittik. Niye yanış? Otan yığıldı. Üç kollarım bilen sürüp çıkardım ağaç astından. Otan benim kolda, benim közge kara bildi. İşitkensindir indi. Yaştaşlar ekanınızını bileydim. Lakin etinin senin kolda ölgen deyip işitkenim bulmadı. Şın mı bu? Benim közge kara bildi. Көп нәрселерді білмейсің солай сен Дусқай. Атаң өлгенде сена 3 яш. Кафеге 6 яш еді. Иш алырға ойлады. Мені де өзі білен ертті. Hayır. Меңа бармасам да бұлайды. Үйім жеткен. Қатыным бар, балам бар. Ақшам бар. Әмма да ләкин атаңа қаршы келе алмадым. Ne kızganış. Böyle ayak astında bulgan. Sen bana min ayıpka söylemişsin. Nersege kirek bu? Sizini öldürüz. Ben sana atan benim kızga karabı dedim mi? Mine şu vakitte canı çıkkanda benim kızlarıma turu kara. Benim de isen kalalmam. Sende kız, minde er bala var. İsenimin bulsalar, sinalarını birge koş dedi. Ben bana sana tapşıram dedi. Eti şulay dedi mi? Hayır. Bu atanın son vasiyeti. Andı şağında kişi nigine etmez. Esin, uzun nişi böyleysen. Kuzga kara bey. Ya. Kolunu bir hele. Bana bu sizge birinci bölgem. Nerse bu? Duy bölge. Maşina çıkışı. Uyla Fidan. Uyla. Sen ikensin abi. Ne buldu, ne kirek? Kiresin mi? Onda seni şey isteli, yanlış akralar. Kimler alır? Ne kirek alırlar? En iyi. Eti yapan. Eti. Mint fidan. Kiresin. Hazır krem. Eti vasiyet kaldırgan. Ötem işi bulmaz. Oğlum sen mi seni kredi beyten? Tukta. Benim sana bir sözüm var. Seni anlamam fidan. Sen niye tebeklisin? Sen beni şatasın mı kafiye? İyi fidan. Ben seni bir gün uzak tanışırdım. Lakin bizim yaş ayırması. Onları bir deli zuhre de var. Tukta. Şan mı bu? Çıkmıyor kiyevge. Eğer de tilegim olsa. Bir benim tilek bilen ne tügül biteli. En işte. Bu avuçunu minne de kotıra katayım dili. En işlep bana çıkmasaydın beni. Min bit avuldan mene digen şeyi.
Kızlar benim için üzülüp duralar. Sen benden gülerge buldun filan. Sen bir gün yaratmıyorsun, uzun elini düşürüp söyleysin. Gönlümün. Gerisin şakırma tide. Şu dünyada matur, ömrü bulduğum için. Uşuysın sen bana kafiye. Yaratmıyorsun senin filan. Uzun elini söyleysin. Ekim bile. Belkim turaları yarata da olur mu? Mene şulay eti. Mene şulay. Fidan, eğer de insan öyleysen, seninle öğrenirsin. Bütün kişiye uşitip tuyitemiz. Matur mul turmuşta yaşarız. Matur balalar üstürür biz. Bizden de bəxtli kişi bulmaz bu dünyada. Yama turmuşka yapmasın, kafiye. Ben seni şundu yaratan Fidan. Kıyış yüzleri, kıyışlı kızları, ay kıyış yüzleri, kıyışlı kızları, kavuşkan var bu gözleri, kavuşkan var bu gözleri. Karlı aşk ayımlasın, du aşk ayımla, karlı aşk ayımlasın, du aşk ayımla. Sayratır ay matur yar bulaş yanında, sayratır ay matur yar bulaş yanında. Seni gelsin kim yürüyüp Aylemini kim girsin tamam bizim ile. Menerke kara. Yama televizyon alıp kaçtım üzerine. Kur'an oğlum. Menden bulak. Ey yolum Kur'an. Rast kutlangansın oğlum. Öyle bir diskisine kurseteydi. Yarar indan Sizden ki. kıyın sınav bitmeyin sizden yaşlardan bile Alay diymen kay, alay diyme. İşle balay değilsin. Sen bitmini ben iyiyim. Senin bu dünyada matur itip, zavuklu itip yaşarga hakkın barın kay. Şulayım oğlum. Karalem kay. Ondan sonra aytırga da şeytin indi. Nerede buldu oğlum? Biz yağa yurtqa kuşingan şezrek sende turup turibız deb o'ylagan edi. Sen qarshi kelmasin. Nişan karşı gireyim indi oğlum. Rahmat aka. Nimen de iten şikayet. Nerse? Kudalar iyi tar bulup çıktı mı ne? Yo'q. Kirisincha ortiq keyin. Sen bitingda. Mening xulqimni yaxshi bilasan. Bilem oğlum bilem. Yashay olmayman kishi yurtida. Ey oğlum. Etiğinde şundaydı oğlum. Ayağına bassa da iyi koytatırgan idi. Tünge kalsa da bir kimde de kona kalmadı. Ey oğlum. Karel oğlum. Bu televizyonlu kafeyen bilen birge kengashib oldingizmi? Albatta. Biz onun bilan har shaq birga siylashib ish etamiz. Televizorni da birga siylashib, kengashlashib oldik. Ahırdan sözü bulmasın diye Bo'lmaydi kay, bo'lmaydi, nik bo'lsin. O'zbek mening ko'zimagina qarab turan kay. Bilenganiga o'kinmaysin olaysa oğlum. Yo'q kay. Xatından oldun. Halıqmaqdı yüzün. Dikmene bala kızgına yok oğlum. Bulur Ali. Allah bilsin. İşlerge de bilgen yok indi kay. Ko'rinmagan yer qolmadi. Tabiplar o'zlari yaptırırlar. Sebep nasıl ekanini anglamıyorlar. Mana tezdan qasaga zo'r tabip kelarga tegir. Shuning yanına borga deb turamiz. Balkim biror narsa ochiqlanar. Necha yil turasiz oğlum? Abolag'iz yo'q. Men buning sirin bilem shekilli oğlum. Kustigan sizga. Kimningdir qorg'ishi tushgan. Nindi qarg'ish anka, nindi kusturunda silaysan sen. Zuhraning qorg'ishi tushgan oğlum. Kim aytdi?
Өзім де шулай ойлайм. Есмінер апам да шулай дей. Әнке, тимеңіз әлі шул зықырағы. Сихір уlan oğlum. Zıhra oğuldan gitmişi sihir bitmeye şekli. Тимеңіз әлі дейм шул зықырағы. Анымында бір нендей ғайыбы да yok. Ulan. Gözlerinden görüp duram ulan. Unuta almışsın sen hanımdan. Unuturga tırışıp karıysın. Lakin hiç de unuta almışsın. Бәхетсізсің, балам, бәхетсіз. Сүйген ярыңды ташлап. Әнке, қаралы меңа. Қара мен. Менен де байырақ кіші yok қазір районда. Әнке, башта кім еді? Қазір кім? Башта бүтін киімлерім, қолларым, майға батқан қайыршы бір механизатор еді. Қазір кім? Тыштан бәхетті болып құланасы олым. Eşinde yılanlar yürüyüşü. Әнкей, мен бәхетсіз түге. Zühre ne demeli? Siner bir de şahında olmayana. En iyi deyip de şeydi. Kadının kibik meşburiyle tügü şın kılırgen de şeydi. Duyga barı da takında. İde yolguzun anaydı. Zühre kırdı de. En iyi. Fidan ve sınar bizim rengine bulsalar bir kara pişireyim dedi. Ben de ruhsat bilmedim. Gerekmez baba. Duynumuz arsın. Üzerine sonuna şirin olur dedim. Anladı dağın yüzü. Niga bu dünya şu kadar rahimsiz. Benim bir gaybim de yok. Niga bu dünya beni şu kadar kıyırsız abi. Әнке, қаралы мен. Қаралы мен. Мен башта кім еді? Қазір кім? Мен дейді, көзі әші сыға отырған қызы жылап отыра алмайым бетені мұнда қазір. Мен үйленір ешқа жеткен егі. Ey oğlum. Ey demedi şunda. Etiyen kursuna bularını bek süyenler idi. Etiyen yaxşı kişiydi oğlum. Dik bir kilde güriyesi oldu. Әнке, әсен әтиге яратып шықтың мı? Yarattım oğlum. Yarattım. Biz bitlik yaratışı bileniştik. Şuna göre Zahidem ölgenden sonra ben bir kimle yüreğime yakıp kabul ete almadım. Kaçandır anı yarattığına sığınıp, anam bile birge yaşamını sağınıp, ömür geçirdim. Бәхетсіз екенсің әнке. Бәхетсіз. Yok oğlum. Nişe balay desem oğlum. Benim büyük bәхетлі балам. Çünkü sen var, etiğin var. Yok bitinde ulan key, көптен yok bitinde. Var oğlum. Ol benim yüreğimde yaşay. Oğlum sen şunu anlıyorsun mı? Oğlum, jirde şın suyu bulganda, onu yondırıp da, utirip de bulmuyor oğlum. Şın suyunu unutup bulmuyor, ol мәңгілік balam. Kırel oğlum, niye etiğin turunda sıradın Ali? Әткәйне түшті көрдім битәлі бұл. Hiç gittim. Yap-yalnız, yap-yalan kırda yataydı. Бар күшіне қышқырып елден шақырып. Көздері қып-қызыл, қан басқан. Әлі де көз алдымда. Қамәтіне кімдір бумақшы болар. Кім құлларыдыр, ансын танымадым. Таң атқандағына уянып кетті. Өзімі бастырылып ятам екен әнке. Neseme yuradın oğlum? Ne deyip yorarga da bilmedim әнке. Şiklene. Bek nık şiklene. Әткәйні өтіргендердір deyip şiklene. Sağ selamet keşe tik тұрғанданлына. Başına başasına tıkmaz. Oğlum, sen har bu şimdi turda bir tıkışığı da seni görme. Sen har unut bu şimdi. Bir kimge neyde görme oğlum. Туктал әнке. Екі жыл қадла қызып кеттің әлі сен. Unut bu şimdi.
Bunu sine karışın. İsen misiniz? Savunmasız. Kıda. Sen mi? İsen mi kıda? Apa? Yana televizor algansız ekan. Nina da kiragam deyber. Senin akşam jetmeyen diye birini alırga. Buruşka verirsiz. Bizde buruşka yok. Buruşka bulmasa kreditka verirsiz. Bizde kredit de yok. Yarab. Kıda taşlamazsa ileride Hayır, Allah dilese. Taşlamaz. Kıda. Yeşler bizge etmiş bilmekşi bulalar. Sen karşı tügül değil mi? Karşı tügül. Üzeri şulay dilegeç. Pek mene bizim taş bulat nersesi bilen ışamadım iken. Şunu anlamayın. Sizning bir onda cennet. Onda şundira. Onda hatta bedraf deydi bit. Ne diysen de tuğan negizde canım tanış benim teti yapar. Bedrafteydi. Üzgerdin sen ki ya. Üzgerdin. Başka çıktın. Sihir diyen ona dedim bitindi. Doktor şu sihirin bile. Benim ayta sözüm var. Hayır. Yaxşı. Yaxşı. Yarıy. Sağ olup durunuz. Anda beni şakırala. Kıda. Sen nedir ettirge etlegen idin bu gay? Ulan Zühre yanına yürüye başlagan. Bulmaz. Bulmaz. Kim kurgen? Gaybetsiz bu. Men ko'rdim, o'z ko'zlarim bilan ko'rdim. Yola yakma. Yola yakma benim bulama sen karışın. Bir kunni, bilasizmi, bir kunni u Doktor jitte. Arasan size. Benim evini surdan koyup kayıplisim kelmeyi. Ol bir kişi, ımsınırga da mümkün. Mında barsın adam ana şu Gayşa kızı Zühre kayıplı. Ana şu Zühre'ni yok iterge gerek. Benim bir fikrim var. O bulayına gitmeyecek. Ama kaladan bir bölme alıp bundan bütünle yaklaktırırga gerek özüm. bo'lma tag'inangmi? O'ynashi tuğan qizga. Bulaygina ketsin. Kiretmeden şirkette kalma. Alıngan indi ol bölme. Doktorle. Zühre'nin bir enisi bir gavru. Onun işiganin enisini taşlap gide alsın diye. Enisinde üzü bilen alır. Üyün satar. Şehirde avrunu bik eybet terbiyeliler anda. Ben ama işe bir iki yigitni şivergeniyim üzümden. Ağa barsında eybetlep anlatkan bulurga tiyişler. Anlamasa. Anlarga dilemese. Anlamasa kıdağı başka türlü itip anlatırız. Hele benim sizge daha bir eytes sözüm var. Haydi opa. Haydi tiz. Zühre. Sen. Gitmedin mi? Yok. Bunda yok. Sen kelgeni küte olmadım Fidan. Sana bir zor yumuşum var idi. Zührem bu söyleşe turgan orun tugul. Uyda düşmanlar көп. Başka vakit bir söyleşirbiz, değil mi? Ya. Ayt, nersteydi? Fidan, benim yanıma Mevlet abinin 2 kişisi geldi. Onlar benim avuldan gittiğimni tileyler. Kıskası,
Мен қызығы шумда, ол миңа қаладан бір бөлмелі фатирді алып қойған. Ышанма сен ана. Алды yok. Алдаса да, алдамаса да қазір миңа барыбір инде. Тек мен ауылдан кетме ешекмін. Ишетесіңмі? Міне, адресі, ашқышлары, ертіп тапшырсам еді өздеріне, Фидан. To'xta. Ketmeysin demek. Yok, gitmeyeyim. Anarı senden şunu sırar idim. Benim hatlarımla geri koytarsan idi, Fidan. Zıhra ettim bitinde bu söyleşatırgan urun tuğu. Üyde düşmanlar көп. Avlak vakitte bir kitirip gidermin yemin. Yok, sen benim yanıma başka kelmeyeceksin. İşitesin mi? Kelme, yürüme başka yanıma. Neşek kelme? Neşle? Aile, hatının var. Benim arkada koylagizde oylaşçı sözü şığın tilenin. Zıhra. Yok ol gayle. Yalgıştım men kafeye gaylanıp, iştesin. Senden başka bir kimde kerek tügülmeyin. İştesin mi Zıhra? Niye indim içine Fidan? Sen bir boyda büyük bakıtlı. Var nersen de var. Eğer de men aylangan bulsam, bir nersen de bulmasıydı. Yürür idin şunda. Günde mayga batkan kollarına, tuzanlı kiyimlerin bilen, yemsizene baran hatınına kaytıp dular idin. Mena ilenmeğin bilen, büyük de bakıtlısın Fidan. Zıhram bilesin. Emin işleptir. Elekigi vaktini sağınam. Elekigi dostlarımını sağınam. Elekigi traktörümünü sağınam. Kollarım, kiyimlerim, bütün jirim mayga batıp, iyiga kaytıp kirer idim. Emini de yaratkan hatınım, yaratkan balalarım karşı alır idi. Hem biz barımız birgeleşip üstel altına oturup aşar idik. Mene koyda ol bakit Zıhram. Mene koyda ol bakit. Zıhram. Belkim varsın da geri kaytarıp bulur ha. Belkim yangadan başlap kararız Zıhram. Zıhram. Kişir meni Zıhram. Men yaratam seni Zıhram. Fidan. Нәрсе? Енді мұнда хаты келіп жеттің ғани? Ауыл башы жетмеген ме сеңа? Жүрме мұнда, кіші тұрмышын бұзып. Нәрсе қышқыршасыз? Әне, көріп көз көздерім біліп, мен аша маған едім. Sen bütünley uyatыңды юғалтқансың енді. Et yapar jitersin. Bu sana bazar tügül kışkırıp verirge yem. Қышқырам әлі. Қышқырам. Мені тоқтатуы бек ауыр. Мені тоқтатыр үшін шашың біле жер сырт сибірге тиірсен інім жаным. Әсен бар, қайт аның yanına. Не şu мұнда? Sütürelші. Fidan, seni көпі күдерге боласың енді. Кебітке товар қойды, неге шықмайсың? Кем bu? Tanımıyorsun valla. Tanығанға көре сұрайым да бетіңді. Ниште берей бұл стрельшік мұнда? Әне, ерім қонаққа шақырған. Хаманда Фиданнан талмайсың ба? Ойнашшы. Meni мысқыл etme өгізін сұrar едім. Allah, akıllı bala bulup kulağına. Мен seni мұнда шақырып кетірмедім. Bu benim үйім. Бар, кет мұнан. Ауыр анаңны қара, бар. Не şu мұнда, ербі? Giderim onunla. Zıhramın da benim yanına tügül. Barşabız yanına da keldi. O mine şu şaşkışlarını hocasına tapşırığa deyip kelgen. Niye birgizde deşmeysiz? Allah'ıma bulup kılanma yem. Bilmeyim. Ben birinde de aşkışlar bilmeyim.
Siz bilmeysiz. Bu aşkışlarını bitmeyen sizin kişiler alıp geldi. Nendi kişiler? Mevlet abim koladan bir bulyani fatura alıp koydu. 2 gün içinde avuldan jiyinde kolaga toy dediler. Hem mene şu adres bilen aşkışlarını bildiler. Men bir nindiye kişilerini bilmeyim. Bu sözler dürüst mü? Doktor Kızalı. Siz men aşanasız mı? Elleyindi mine bu oynaşçı kız aşanasız mı? Yara, gittim işlerim köp meni. Fidan, ko'rsatayli. Bu adresga bit Mevlet abi qo'li bilan yozilgan Fidan deyim. Mende yo'q u qog'oz. Fidan, sen kimlarga ishonasing, Fidan? Yo'q, tovarni kim qabul etadi? Fidan, xotlarimni hozir geri qaytarsang edi, ishtasizmi hozir? Tati apa. Andayda servantda 2-polkada. Zıhranın men armiyada vaqtda yozgan xotlari bor. Hazır. Shularning olishini. Hazırını. Hazır. Ketdik ati. Bizni zo'r ishlar kutdi. Yarar kızım, sen barıp durma. Biz tovarni kiyovla birga qabul etamiz. Ben xotlarimni, Yerigiz meni xotlarimni. Men sizga bir nenidan boshqa. Ya Allah, nega yuzim ostida yonimda? Yaxshi. Kelishdik. Hankey. O'ylab turamda. Meniki tugul bu satush. Oqsha, navar. Boshim qotgan. Ishlabdir. Elektrigi shoqni sog'inam. Elektrigi traktorimni sog'inam. Elektrigi ishga qo'ytasim kelganki. Boshim qotgan. Yaratmagan ish, yaratmagan xotin. Ne işlisin indi ulan? Yaratmasan ayrılasın indi. Sen şuna joylarını aytasın ankay. Mecburiyle bilendirdiğiz de. Hazır ayrılıymış. Alay joylığına tügüşülü. Men ayrılgan indi ankay. İlemden de yok. Kungulum bilen. Ulan Zıhran ne? Nerse Zıhra? Sen misiniz? Sen mi? Sen nereye? Gilasını bildim. Söylediler senin turuna. Ankay. Sen var шығыптır. Ulan Bir-iki matır söz aytib alayım әлі мен bu şiveriyi. tek sen harbiru. Hayırlı Tanışkına. başına yakşı bulur ha. Tanışkına oğlum. Varsın da bilesin demek. Әйем. Қалада бик яқшылап қана. Қайнағандар екен өзің. Suyunasındır indi. Yok, сүйенмейм. Әлі yazғына. Енді үйге тидің. Қазір енді күз. Енді қарарлығыны да қалдырмағанlar. Урамда бір өткенде көрдім өзіңді. Шул керек сыйға деп іштен ойлап қойған еді. Қазір сүйенмейм. Құдайдан тиешілі жазасын алғансың. Дағы не айтайын? Başka айтар сөзім yok. Benim sözüm var. Тоқта. Қозғалма. Орныңнан мына сөйле. Men gayipli.
Мен ғайыпе сенің олда Фидан. Шул ғайыбы меңа тыңғылық бермей. Хамин, қаралымында. Сен ялғышасың. Қаралымында. Сен ялғышасың, іштесің. Uzgan işke salavat mı? Uzgan iş bitken iş. Benim elle koşanı, көңілсіз қатираларын еске түсіріп сенің білен соғышып талашып ятасым келмей. İştesin mi? Хош. Фидан, тыңла. Хош дедім мен сеңа. Шайтан құтыртты мені. Мен Зухраға юққа yola яттым. Өз тілегім білен түгел білгілі. Кім тілегі білен? Мәулет ағай. Мәулет ағай құтыртты мені. Бірісірәге мен ұқырға кірге тіледім. Қазір ақшасыз бірген ауызға да кірем дейме. Армияға барасым келмеді. Мәулет ағай мені ұқырға кіртірге, армиядан алып қолырға, ақша беруге уағда етті. Нәрсе үшін дейсің ме? Нәрсе үшін? Әгер де Зухраға яла yapsam, яла yaptım, oldandım. Міне қазір қаршыға келіп ант етем, ұрынмады мен Зухраға. Ол сенің білән сені генә яратты, сені генә күтті. Бірге құшақлашып түскен фото. Ол бүтін ауыл егітінде де бар еді. Барсынан бірге жиып шықтым, барсы бірге 15-ке жиылды. Ол бет фотомонтаж. Оны тілесеріндей фотосалонда ясарға бұлар. Мәулет ағай сатталарны. Мен Зухраның су құйынғанда гражда шыққан фотосын өзім ұрлап тауып бердім. Ойнақ егіт екенсің сен. Ойнақ болсам, сенің алда таяққа таяна басып тұрмас едім, Фидан. Кімге ышандың мен? Жүлер болдым, дивана. Өлген болсан жеңелірек болған болыр еді сеңа. Ишетесің ме? Өлген болсан жеңелірек болған болыр еді сеңа. Бәлкім. Әмі де ләкин, шул вақытта сенен сүйген қызың ғұмыры бойы ойнақшы есімін көтеріп өткен болыр еді. Әбет біз Зухра білен достар едік. Фақат достар. Ясминур апаңына шығарды ол ғайбәтіні, Фидан, Ясминур апаңына. Қаралиге, сен енді екінші мәртебе мен аудаламақшы боласың. Сен енді екінші мәртебе менің язғышым білен ойнайсың. Кім сен? Нишләп сен хан менің янымда? Нишләп сен мені хаман құтыртмақшы боласың? Не керек сеңа? Нәрсе жетмей сеңа? Oğlum kime oğlum kimesin git. Нәрсе жетмей сеңа? Oğlum. Oturttular. Tekrar bana. Зор ғынақ, зор жинайет қылдым. Сіздің алда ұшаңғыннан соң, меңа қазір жеңілірек. Көпке жеңілірек. Кешір мені, Фидан. Balam, sana bizge gelirge gerek bulmagan. Sana Zühre'nin kişiriğini sorarga gerek. Ol kişirse, biz kişiririz. Sen haklı. Sen haklı, Vasim apa. Haklı.
Aldangan bu bala, aldangan. Bu balanın ayıbı yok. Mında yavuzluk yetmesi tirende oğlum. Kudadamında hikmet. Oğlum, eğer de bir kişiye de söylemeyin deyip ant etsen, ben sana bir sırrını açmakçı bulam. Söyleme Menkey. Bir kimde de söyleme. Etiğin koygandan soň, men bir kişiden hat aldım. O kişi de etiğin bile birge urman kestim. Etiğinden öleminde o. Mavlidine kayıplı. Koyda sonu. O hatını men yandırdım indi onun. Siz ileniş geçti yandırdım. Bir erekisinin koluna gelip girer deyip bıraktım. Çünkü Mevlid o kişi. Çünkü Mevlid ağaçını karşı yaktan kesken. Etiğin anı kurmuşun ağaç aslında kalgan. Ondan sonra men o hat yazgan kişiye bir kişi anıp peşinledim. Nişigindi Mevlid ötenin şun yakın dostun ağaç aslında kısıtlı kalıp kaldıralsın diye. Hazır. Şiklenen. Menkey bilesin. Emin işleptir. Işanmam. Eli gerek. Işanmagan bulur idi. Hazır ışanan. Mevlet'ten nindi. Yavuz kişi ikenligine ışanan. Ulan oğlum. Okşayışın bitirmedi mi ki? Onlar o vakitte yartı yıl Mari ormanlarında işlegenler idi. Etiğin ülesi kindi pek sursunlu da okşalgan. Etiğin ülgeşmin işlegen şirine bardım. Okşamı izlediler. Taba almadılar. Okşalar şulay işsiz yoğaldı. Belki o okşalar Mevlid kılına kirgendir. Mevlid şundan soň Kozan'dan zor yurt satıp aldı. Avul yurt tuzgan turak programısını elekti de ondan iş bilmeli fatura aldı. Avul faturini da satıp avullarda kibritler saldı. Menkey. Onun hazırda Kozan'da 2 fatiri var. Mina bitandan şingilrek tugil. Menkey. Jitte buldu. Mevlid bilen kuzga kuz karışıp söyleşir vakit jitti. Hem men anlaşılı yaşak. Ulan gerekmez ulan. Ulan bu bir yavuz kişi bit. Ulan Men bir kimden de korkmam. bir yavuz kişi. Ahara bitip atsın işlerimiz. Ondan soň Zuhra bilen de kuzga kuz karışıp söyleşir vakit jitti. Hazır Zuhra'nın yanına varıp Ay hay ulan. ayaklarına tizlenip gafletin eşek Menkey. Ulan baş. İşlesin. Sana kılmadın miken ulan. İşle balayı En gitsin. iyisi ülkenden sonra Zuhra'yı bitini batırıştı. Gitmese iyi de yandı. Hazır şu andakine yaşayıp yatar. Menkey. Dinler bu gibi. Satırşa. Nersedir izli. Nersensizlik? Ulemen izli bala. Ulemen izli. Ulemen! Ulemen izli bala. Ulemen! Ulemen izli. Ulemen! Izli bala. Barıp çıkmadı. Men gidermen ulen. Tik yigitimligine ko'ring. Kim kelerge teşliysen? Yigitim. Biz onun bilen şuşunda kun sayın ko'rishib turamiz. Mine, ko'rasizmi? Bitishimda onun qaynar so'zlari qolgan. Olar mek şeşegiday balqib yonib turalar. Aytırsan da quyosh o'pgan eriningdan.
Тик бір син генә булсаң икән, мин меңнәрне алып китәргә тиеш. Вакыт бара, ә мин карт. Эш муеннан. Ә мин вакытка тугры хезмәт итәм. Вакыт җитте, кызыкай. Хуш, Фидан,